sa kasiguro sa MTV ni pangutana. Si nanay maoy magatiban sa mga anak og sa amahan. E, haligi. B, suga. C, katabang. Si katabang. Namo. Pagsulod na, uy, pangutana balik. Katabang. Si nanay maoy mutabang o muatiman sa anak or like sa amahan. Katabang. E, suga. B, haligi. C, katabang. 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 Usbo na magbalik. Katabang. Si nanay maoy muatiman sa anak o sa amahan. E, suga. B, haligi. C, katabang. Katabang. Oh, anak, uy, suga. Katabang. Otro. Mamay,